армысыздар. Менің YouTube арнама боғауыз қосылған комментарийді бірден жоямын. Қаншама маған ол қалай берсін деп біраз адамдар айтады, осы боғауыз сөз бар комментарийлер бола берсін, олар үйткені жаңағы YouTube арнаына жүргізіп ілгерілендім. Енді несін жаңағы іздеушілерде несін көбейтеді деп айтады. Маған бәрібір, мен бәрібір оларды, осындай боғауыз бар комментарийлерді бірден жойып тастаймын. Осымен осы.